Lorsqu'une émotion devient trop intense, notre subconscient peut inscrire cette émotion dans notre corps. Celle-ci se manifeste par un symptôme ou par une maladie. L'idée directrice dans le décodage biologique de l'atout, c'est que je rejette quelque chose que je n'accepte pas. Puisque l'atout est relative aux branches, elle peut être liée au territoire. Donc je rejette quelque chose ou quelqu'un sur mon territoire, ou dans mon clan, ou même sur moi-même. Le conflit le plus fréquent qui peut déclencher l'atout est « il y a quelqu'un dans mon espace que je n'accepte pas et je veux le mettre dehors ». Je rejette quelqu'un. Il se peut aussi que je rejette une situation ou que je rejette un fait. Je tousse parce que j'ai peur de le dire avec des mots. Avec l'atout, je repousse l'ennemi ou je repousse l'idée que je n'accepte pas. Face à ce que je rejette sur mon territoire, l'atout sèche exprime mon irritation et l'atout grasse, plus profonde, exprime mes rancunes. Afin de me libérer de cette émotion et donc de me libérer de ma toux, je dois reconnaître l'objet de mon irritation et l'accepter. Merci pour votre écoute. N'oubliez pas de vous abonner pour me suivre. À bientôt!